Dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Kodi ndine Ambuye? Lero Lachitatu pa 5 April chaka cha 2023. Lachitatu Lamulungu Woyera. Ambuye afuna tisinkhe aliyense payekha kuti timampereka motana Ambuye. Tinampereka kuchana Ambuye. Pamene ophunzira ajana likufunsana kodi ndine Ambuye? Ngakhale Yudasi amene anakafunsanawo kodi ndine Ambuye? Tidzifunse lero kodi ndine Ambuye ndi ukuperekani? Sitingakani koma tinene kuti timampereka kuchani. Tsiku la lero tikusinkhasinkhanso mawu oyamba ndakatulo ya mtumiki ozunzika yachitatu. N'chifukwa chake mawu athu oyamba akuchokera m'buku la mneneri Yesaya mutu wa 50 ndi 4 kulekeza 9a. Ambuye adandiphunzitsa zoyenera kunena. Ndidapereka msana wanga kwa ondimenya, kwa ondimwetula ndevu. Sindidabise nkhope yanga, sindidawabise nkhope ondinyoza. Inu ndine timalolera kuvutika chifukwa cha anthu ena. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Ruth Kamanga kuchokera ku St. Bernadette Parish mu Diocese ya Mzuzu. Salimo yathu ya tsiku la lero Salimo namba 69 kunena kuti mundiyankhe inu Mulungu mwachikondi chanu chosasinthika. Inu ine ife ilipo nthawi imene timaona ngati Mulungu atitalikira kapena Mulungu sakuyankha. Tipitirize kumpempha chifukwa nkulira kwathu m'misozi yathu iye amakhala momwemo. Mawu athu amumthenga wabwino ndi monga adalembera Mateyu Woyera mutu wa 26 ndime ya 14 kulekeza 25. Amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke kuchokera ku Episcopal Conference of Malawi ECM. Ndimatiso ndingonena kuti Mulungu noyera ena ayamba dzulo, ena lero, ena mawa mamawa, maparish osiyanasiyana, makamaka madayosisi osiyanasiyana akhalanso aepiskopi akudalitsa mafuta oyera, mafuta amene amadalitsika chaka ndi chaka, mafuta odzozera odwala, mafuta odzozera akatukumeni, komanso mafuta aubatizo. Ngati nkotheka mukamva ku diocese kwanu kwa amene simunachite dzulo, pitani mukapemphere nawo limodzi ansembe aepiskopi amene podalitsa mafuta amathandizanso ansembe kuti apange renew their promises, malonjezo amene adapanga pa tsiku lawo lolowa unsembe. Mpingo wathu ndi wadongosolo, mpingo wathu umatithandiza kuti chaka ndi chaka tiziyendera limodzi. Mawu a m'buku loyera. Mawu a m'buku la mneneri Yesaya. Yesaya 50 verse 4 mpaka 9. Ambuye chauta andiphunzitsa zoyenera kunena, kuti ndidziwe mawu olimbitsa mitima ya anthu ofowoka. Mmawa mulimonse amandidzutsa, amandithwetsa makutu anga kuti ndimve, monga amachitira amene akuphunzira. Ambuye chauta anditsekula makutu, ndipo sindingawanyoze kapena kuwapandukira. Ndidapereka msana wanga kwa ondimenya, ndiponso masaya anga kwa ondimwetula ndevu. Sindidawabisire nkhope ondinyoza ndi ondithira malovu, koma kunyoza kwawo sindikuvutika nako, chifukwa Ambuye chauta amandithandiza. Chifukwa chake ndalimbitsa mtima wanga ngati mwala, ndikudziwa kuti sadzandichititsa manyazi. Ondikhalira kumbuyo ali pafupi, ndaninso angandiyimbe mlandu. Tipitire limodzi ku bwalo la milandu, ofuna kutsutsana nane ndani?
nabwera pafupi. Ndani anganene kuti ndine opalamula? Ndithu onse ondizenga mlandu adzatheratu. Kutha kwake ngati chovala chodyewa ndi njenjete. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a Uthenga Wabwino monga adalembera Mateyu Woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Mutu wa 26 ndime ya 14 kulekeza 25. Pa nthawi imeneyo mmodzi mwa ophunzira aja 12 dzina lake Yudasi Iskarioti adapita kwa akulu ansembe nawafunsa kuti, kodi mudzandipatsa chiyani ndikapereka Yesu kwa inu? Iwo adampatsa ndalama za siliva 30. Ndipo kuyambira pomwepo iye adafunafuna mpata oti apereke Yesu kwa iwo. Pa tsiku loyamba la chikondwerero cha mikate yopanda chotupitsira, ophunzira anadza namfunsa Yesu kuti, kodi mukufuna kuti tikakukonzereni kuti malo odyerako phwando la Pasaka? Iye adawuza kuti, pitani kwa mudzi wa munthu wakuti mukamuuze kuti Ambuye akuti, nthawi yanga ili pafupi, ndikadya phwando la Pasaka kwanuko pamodzi ndi ophunzira anga. Ophunzira aja adakachita monga momwe Yesu adawawuzira, ndipo adakonzadi phwando la Pasaka. Kutada Yesu ndi ophunzira ake 12 aja adakhala podyera. Pamene onse anali kudya, Yesu adawawuza kuti, zoonadi ndikuwuzani kuti wina mwa inu adzandipereka kwa adani anga. Ophunzira adamva chisoni kwambiri, nayamba mmodzimmodzi kufunsa kuti, monga nkukhala ine Ambuye? Yesu adawayankha kuti, iye amene akususa mbale imodzi ndi ine, yemweyo ndiye adzandipereke. Mwana wa munthu ali kukaphedwadi monga momwe malembo adanenera za iye. Koma tsoka kwa munthu amene ali kukapereka mwana wa munthuyo. Kunali bwino koposa kwa munthu ameneyo akadapanda kubadwa. Yudasi pambuyo pake adapereka Yesu. Adamfunsa kuti, monga nkukhala ine aphunzitsi? Yesu adamuyankha kuti, watero wekha. Uthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Kristo. Kumayambiriro kwa mawu a tsiku la lero ndinafunsa funso limene aliyense mwa ife akuyenera adzifunse, monga nkukhala ine Ambuye? Tikuona kuti ngakhale Yudasi amene adakafunsa monga nkukhala ine Ambuye, Ambuye Yesu nkumanena kuti wanena wekha, watero wekha, meaning akuvomereza inde ndiwe. Ambiri timatha kudziwa kuti ndine Ambuye ndikulakwitsa, ndine ndachita izi. Kuvomereza kuti ndalakwitsa nkungoyimira pompo zilibe tanthauzo. Kuvomereza kuti ndine wamwano nkuyimira pompo zilibe tanthauzo. Kungovomera kuti ndine chidakwa nkuyimira pompo zilibe tanthauzo. Kuvomera kuti ndine wadama, ndine wakatangale, ndine wakupha nkuyimira pompo zilibe tanthauzo. Tikavomera machimo athu, tikavomera kulephera kwathu, tikavomera zimene zakhazikika mwa ife, tichitepo kanthu. There is no way ungangonena kuti ndine waulesi, basi ena tilipo tidavomereza kuti ine ndi mmene ndilili. Mulungu sakufuna tingonena kuti ine ndi mmene ndilili ngati Yudasi. Tikavomereza tchimo lathu kulephera kwathu, start addressing it, start doing something about it. Lero mmawoyamba tikumva za ndakatulo ya mtumiki ozunzika wa Mulungu, ndakatulo yachitatu, imene kuchokera mawu a mneneri Yesaya mutu wa 50 ndime ya 4 kulekeza 9. Ambuye adandiphunzitsa zoyenera kunena, Ambuye amatiphunzitsa zoyenera kuchita, Ambuye amatidziwitsa zoyenera kuti tizizichita. Mtumiki ameneyu kuyimira Ambuye wathu Yesu Khristu, kuyimiranso ngakhala Aisraeli amene anali nthawi ina kuvutika m'dziko la ukapolo, akunena kuti poyamba kwa omumenya anali kungoperekera, kwa omwetula ndevu anali kungoperekera, kwa iwo amene anamzuza kulavulira nkhope yake sanali kuibisa. Mtumiki wa mtendere. Inu ndine mtumiki amene tikumperekeza ku Yerusalemu ndi mtumiki wa mtendere, mwanambo makembo.
ndikangati kamene takhala zida zodzetsa mtendere. St Francis wa ku Assisi amanena kuti Ambuye ndikhale odzetsa mtendere wanu, pamene pali chidani ndikepo chikondi. Takhala bwanji mu nyengo ya Lenti, lero tikunena kuti ndi tsiku la namba 38. Takhala bwanji anthu odzetsa mtendere mu nyengo ya Lenti. Mmoyo mwathu timadzetsa bwanji mtendere? Tsoka lakuti ambiri mwa ife m'malo mokhala odzetsa mtendere, m'malo mokhala mtumiki amene akuyesetsa kudzetsa mtendere, timakhala omwetula ndevu anzathu, timakhala otsira malovu anzathu, timakhala omenya anzathu, timamenya kuma business yathu, timamenya anzathu malo athu antchito, tikwamenya anzathu kundale, tikwamenya anthu with the professions that we have. Maloya mukumenya anthu osalakwa, nkutheka andale mukumenya anthu osalakwa, nkutheka ife ngati ansembe tikumenya anthu osalakwa. Sitikunena kumenya ndi manja, sitikunena kumenya basi physically, kumenya even psychologically. Anthu amene muli pa mabanja osiyanasiyana mwina mukumenyana mwa njira emotionally, kumangomuzuza nzathu kumangowonda chifukwa cha nkhalwe ndi nkhanza zimene tili nazo. Mtumiki wachauta amene tikunena kuti tikumperekeza ku Gologota sanabwenze chipongwe china chilichonse. Kachiwiri, iyeyu analolera kuvutika. Osati zimene zamafuna kuti anthu timulemekeze, osati kuti amangofuna anthu timtame, monga tinenera achinyamata kuti ufuna utamike. Ayi, anadziwa kuti pamapeto pa zonse is because of the salvation of humanity, is because of your salvation, is because of my salvation. The question is, ndalolera kangati kuzunzika kuti ena akhale pabwino? Makolo athu analolera kuzunzika kuti ife tifike pamene tili pano. Ifeyo generation yathu ngati kuli chinthu chimene chikubweza dziko la Malawi pansi, chimene chikudzetsa mpingo pansi, chimene chikugwetsa mabanja pansi, ngakhale unsembe pansi, ndikantima kosafuna kuvutika because kuti anthu ena apindule. Ambiri mwa ife timayenderera kuti ndipezapo chani, ndipindulapo chani, phindu langa ndi chani. Mtumiki wozunzika wachauta analolera kuzunzika chifukwa cha anthu ena, chifukwa cha inu ndi ine. Timpemphe mtima omwewo ukhazikike mwa ife. Komatu kuti zimenezo zitheke, anavomereza kuphunzitsidwa zoyenera kuyankhula. Tikabwera mu uthenga wabwino, ophunzira Ambuye Yesu akufunsana, kodi ndine Ambuye? Zikuyambira zonsezo pa nkhani ya Yudasi amene akunena kuti mudzandipatsa chiyani ndikampereka Yesu kwa inu. Ifenso mwina tachuluka masiku ano amene timafuna ndalama, osangoti kupeza ndalama ndi chimo ayi, koma timafuna ndalama kudzera nkuvutika kwa anthu ena. Cyclone Freddy nkubwera, ena tikunena kuti mudzandipatsa chiyani ndikakathandiza osaukawa. Tisonkhetsa zovala, zakudya, ndalama, zithandizo zina m'dzina la anthu amene akhudzika ndi namondo. Koma pasi pa mtima tikunena kuti mundipatsa chiyani pa zimene ndasonkhetsazi. Ambiri tikudyerera m'dzina la ana amasiye, ambiri tikudyerera m'dzina la amphawi. No wonder tikufuna kulikonse kumene takagwira ntchito makamera laka mudzandipatsa chiyani pa ntchito ndagwirayi. Ambuye atithandize lachitatu la Mulungu Woyera kuti tichepetse mtima umenewu. Kachitatu tikumva ophunzira Ambuye Yesu adapita kukakonza chipinda cha mmwamba mmene Ambuye akadyeremo phwando. Tikukonzekera Pasaka. Ophunzira Ambuye Yesu akukonzekera. Inde muli mavuto mkatikati mwawo, muli nkhawa, muli chisoni, koma akukonzekera phwando la Pasaka. Chipembedzo chilichonse, nsembe ya misa iliyonse, timenera tizikonzekera. Zimandiwawa, zimandimvetsa chisoni, zimandikhudza. Kuti ambiri timafuna kuntamanda Mulungu tisanakonzekere. Kukonzekera koyamba ndi mtima wathu. Pasaka imene tikuyikonzekera takonzekera bwanji, tadziyeretsa bwanji. Tili ndi mwayi, tili ndi lero, tili ndi mawa, tili ndi loweruka loti tikonzekere pakulandira sakramenti la kulapa. Chachiwiri, ndiye kukonzekera physically, chipembedzo. Tikongoletse matchalichi athu kuti tikamadzanena kuti wauka kwa akufa, ngakhale thupi lizidzanena kuti tikuchita chikondwerero cha Pasaka. Akwaya imbani nyimbo zabwino, nyimbo zotembenukira mtima, kuimba mofatsa, kuimba nyimbo za matanthauzo. Ife ansembe tikonzekere maulaliki abwino. Inu amene mukawerenga mawu, konzekerani, pangani practice bwino. Tipumule kuti tidzawerenge mawu onse pa tsiku la Pasaka. Osati tsiku lija timawerenga loweruka loyera mukamva ena pakali pano ambokonzekera kala chifukwa cha nthawi tingowerenga mawu atatu. Muthamangira kuti tikonzekere bwinobwino. Ambuye tikakukonzereni kuti phwando la Pasaka. Osakawerenga modomwadomwa, osasandutsa chipembedzo basi kokangotayitsa nthawi. Ayi,
zonadi ndikuzani kuti wina mwa inu adzandipereka. Ambuye Yesu nthawi ndi nthawi amatichenjeza kudzera mwa nsembe yake, kudzera m'malemba oyera, kudzera nyimbo, kudzera mchikumbumtima. Ndikangati timamvetsera maonena kuti wina mwa inu adzandipereka. Funso lathu, kodi ndine Ambuye? Zachidziwikire nzonena kuti tonsefe timampereka Ambuye mwa njira zosiyanasiyana. Monga Yudasi uja timampsopsona ife akatolika tsiku ndi tsiku. Pokala ndi Eucharistia wansembe amanena thupi la Khristu, ndipo timanena kuti inde ndi amene Yudi ndikuvomereza ndikugwirizana nazo. Koma tikamlandira paja sitimakhala ngati tikumpsopsona, tikumpatsa kisi. Ndikangati pamene ndachoka ku nsembe ya misa ndikachita mijedo, ndampereka Ambuye. Ndachoka ku nsembe ya misa ndikalephera kuchita ntchito zachifundo, ndampereka Ambuye. Ndikukaba, ndikukanena zoyipa za ena, ndikukachita za dama, ndikukachita za ufiti, ndikukachita machimo ena onse amene aliyense akudziwa machimo ake, ndikuwapereka Ambuye njira zosiyanasiyana. Dzulo timanena kuti Yudasi Ambuye Yesu anakhala akumchenjeza, ndi pamene tamalizira mthenga wabwino wa lero. Atanena kuti kodi ndine Ambuye, Yesu adanena kuti wanena wekha. Kusenzati amafuna Yudasi adzitsutse, amafuna Yudasi ayambenso mwatsopano, amafuna Yudasi aone chikumbumtima chake kuti ndayima polakwika. Onse aja atafusafusa nkhani yathera ponena kuti wanena wekha ndiwe amene. Lero Ambuye Yesu akunena kuti wanena wekha nde ndiyang'ane machimo anga. Ndikanena kuti ndine Ambuye, ndikuzindikiradi kuti ndine ndikumpereka, nde ndichitepo china chake. Sakramenti la chikondi, sakramenti la Eucharistia limagwira ntchito pamene takonzekera kudzera msakramenti la kulapa. Talola Ambuye tsiku la lero kuti atithandize kubwerera kwa Iye. Pamene mawa tizichita misa ya kukhazikitsa kwa Eucharistia, sakramenti la unsembe, koposaposa kutituma kuti tikakondane wina ndi nzake, tikhale kuti tayamba kutsuka mitima yathu. Ambuye tithandizeni, titazindikira zofoka zathu, tibwerere kwa inu. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.